Sabalum Manayan disuntik, datang kawan kami nanti nyuntik. Iya. Kalau belum, ya disuntik. Iya, harus. Iya, kalau kita nak naik pesawat, naik kapal, itu harus. Ngapa? Mak, aja no, Andra. Ah, matilah. Ah, pingsan lah. Ya, Bu. Kuat aja dah. Sakik paruik dek galau. Ah, Tuhan, eh. Indak, lansuang main bola liau ka kamar liau, mandek tu, vaksin, Bu, dalam kamar. Tagak mele pai mele liau, ya. Dari tadi manunggu ibu ni, den. Iya, ya, iya. KTP sekalian, Bu, ni, den. Aduh, ai, no, dalam kamar. Ha, caliaklah lu, nanti wir. Siap. Nanti wir lah. Oi, urang ko kanai prank ko. Urang ko cako kanai prank kaduo lo ko, Yendra. Masih tigo lah kanai. Tigo. Aduh. Lah kanai. Kalau pulang, den taragak, den sanak, den baduo tu nah, den. Den prankan beko urang caliak lah di kalian ko, nah, den. Berhasil. Berhasil. Dia kan dak mau di kampuang doh, nah, den. Minta surek vaksin, minta KTP, nah, den. Salah panggang beko doh, nah, den. Iyo, berhasil. Iyo, lai berhasil. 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 Dak sia-sia saya keluar. Dak sia-sia. Dari jauah-jauah dari Tembilahan berhasil. Tak sia-sia sampai ka Baruah. Dapat mangadiak meh liau bajalan, nah, liau meh. Surang meh nengok. Nah, nanti lah siko ya. Nah, kok surang ni mudiak duduak tu. Pai lah nin, pai lah nin. Pai lah nin, pai lah nin. Lah, kalau lah salisiah jadiak lah ko. Andak sapo kan? Ya dah lah. Ah, ka surang, ah, tu mah ado urang ah. Tu mah ado urang ah. Ko sangkek berada di urang ko ah. Alah, anu kan ah. Taruh meh lah. Taruh meh dia. Baa selengah meh dia. Apalagi batipu lah. Iyo. Ngangak-ngangak lai lah kadiak lah tu. Nan inyak no manuju meh mangko ah. Ana dia. Lai bangko-bangko nah lah, nah, tapi dak lah sapo, gai. Iya. Mang ado pasubok iko sih, Hah? Pan. Ba ado pasubok. Ado, ado. Kok dak sincuah mantu jo bahu den ado tunggik. Iya. Hah? Ba ko dak kado, aden main sarakek jurang ko lah yo, aden sangko ado urang ah, aden sangkek ba ado jurang ko ah, aden. Dak tahu lah dah. Kok bisa main ngarajo? Jadi, bisa ngarajo ni, ah. Kau amuah lo ngarancang-ngarancang dompet ka kamar. Nyo tanyo, nyo tanyo dari ma urang. Kami baru masuak kampuang. Iya. Karajoan kon baduo don ado. Anak-anak kampuang kon ado. Tapi tadi, tapi tadi. Deh, berhasil. Yo, berhasil. 100% berhasil. Ndak kurang. Ndak 99, kalau 100. Aduh. Aduh, ya Allah. Labiah daripado makan talua saparuah masak, teko. Galak danga lah, bek kami ere, ya. Sudah ere, basuo jo saudara. Basuo doi, artian no, dia no iwan. Ah, ai nah. Balanjo deh, ambil lado, ya, anak. Ah. Anu mundiak mah, anu mundiak lah, nah, kena. Ah. Ado ka pai ka rumah dulu, nah, nah, dos tu, anu dulu. Aduh. Aduh, ai, aduh. Nah, mundiak mah, nah, deh. Ah. Cako dipakan baai nuar ngadere-ngadere lo den bahui lah mantu lo. Tagalak urang nak mancaliak alo manorong anak diak lah, orang. Tadendang. Tadendang, eh. Di bangkua di bahu den, ah. Tadendang, mangangak urang mancaliak, ah, beko dikasih kapik no den. Eh, kakak no mah. Gua aja. 14 hari, Pak, nenda kan. Kalau Apak ndak manuruik, tabayang nenda itu. Kampuang PDN ko 14 hari. Ih, talok nenda kan. Itu tabayang. Tabayang itu. Jadi jan awak ndak pakai vaksin beko ko. Ah, kamu ada sudah vaksin, dah lah? Ada sudah vaksin. Lah mati, enda kan mikir itu. Ada ndak kena vaksin. Ada ndak kena vaksin. Awak ditanyo. Awak dah kena tanyo. Ama ko lai aman, ko aman bavaksin. Nan awak. Alah, matikanlah urang. Matikan taruih pertanyaan. Ndak cacak lah jo tu pertanyaan. Ibu dari mana dah kan? Bukittinggi. Apo lo urusan Bukittinggi kan waktu tu? Awak di Agam tinggal. Apo lo urusan Bukittinggi? Kalau buek basuang ni keceknyo masih masuk akal. Ha. Itu Bukittinggi lah, Bukittinggi Kota Madya. Apo lo administrasi lah nak nyambuang gua ada kan? Bukittinggi lo gua ada nah. Tu, ndak ado lah kecian, ya, dari anu, dari puskesmas gitu. Kacau aku kecian. Awak sendiri ndak bavaksin ko, ah. Ah, jadi tapikia jo diri ko, ko. Alah, lah takaprek, Hendra, kai dak tewir. Udah, udah. Itu anu lah, pas lah galak, galak dia pun pertamo lah, ndak lo yakin nak do, mungkin lah tibo hari belakangan ko. Iyolah, ndak tahu masalah. Ante ko ndak tahu masalah nak ko. Galak kaduo kalinyo baru kenal lah. Waduh, macam dah. Pai kata, dalam sambil jalan lah, santiang urang gaek tu mah. Mamprank den. Santiang labiah gaek tu mamprank den. Santiang doh. Santiang doh lah. Habis main, habis main. Abah imbau Angah, lah Angah sibuk mancari anu, mancari KTP, mau usai kain. Kanciang yo. Matilah dia pingsan dah lah. Mati dia pingsan. Angah, Angah. Ni, Tuhan. Bapak curang kanciang. Itu nan bedo tu, Bang. Aku tabayang den kan, 14 hari karantina. Aku ndak sanggup aku dalam ruangan kan, ente. Gitu tu, cacat. Asli, Dasar taro. Iya, tentu awak tanyo instansi dari mana instansi ibu, nah kan? Lihat, dia apa Bukittinggi je dah. Mana Bukittinggi? Iyo, iyo. Urang dak tahu, urang mamprank. Urang dak batanyo santiang. Urang dak batanyo pandiang. Dah jaleh liau mamprank urang. Ilo kan tu. Tinggi je ndak. Ibu dari instansi dari mana? Ndak, dari puskesmas sini ndak ada surat perintah. Indak, iyo bantu nah cako. Harusnya Indra, oh, ndak ada surat pengantar dari puskesmas, Ibu. Iya, iya, iya. Harusnya bantu Indra. Ya, malah katakuan lah. Itu lo katatanyoan, Indra, dak? Itu katatanyoan. Nah, itu ya. IPDN. 14 hari lumayan. Indra lah katakuan, ndak tak tahu. 14 hari tu, ya. Tabayang, Mak. Ado bos iko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Surat vaksin mana, Bu? Ya. Vaksin mana, Bu? Nah, vaksin. KTP sekalian. Mana lah gaek mancari KTP kan? Ah, cubo mancari KTP. Pai mancari KTP taruih. Taruih ka dalam. Ya. Nan niaik Indra tarang ado no ko. Mana Indra? Manga urang gaek ni itu nah dulu. Ya. Mangko urang gaek ni dulu. Hari Minggu kini karajo kuat. Ayo, pai Indra. KTP, vaksin. Kalau ndak bavaksin, baa ni? Ya, naik mobil, naik pesawat, naik kapal, harus nak liau. Dah kan sakik baru galak, dah tahan galak, ante tapidioan, tapidioan. Sampai lah siko, Indra lai manyawek. Nah, inyo mancari KTP, kalau kabar dari Jangko Rancang, cari KTP. Anak Indra mancari, pernah lah, bangko, bangko lah, kan. Gaya, gaya, urang itu mana tu, nah? Macam apa, macam beda tu. Ibu, kalau tidak divaksin, macam mana? Harus. Ndak pikiran Indra kok. Ndak pakai bahasa Indonesia lo mah. Iya. Dia dari mana? Dia dari Bukittinggi. Ah, kok dari Bukittinggi, dan dari urang. Urang Bukittinggi datang dari hari Minggu lah. Jadi, tante ko lah, dah tahan lah, teh. Ah, cerita lah, ya. Tante ko lah video lah. Iko ndak tahan galak dalam video tu, nah. Jadi, dia ndak tahan galak lah, pas soto main dra lah, ya, kan? Picik mandor. Picik mandor lah. pai ka nu cako. Kami ka pai ka Salasa manuang kawa, mantang kawa. Ah, taruih ka, dari ka baru awak. Nah, iyolah. Keceknyo sakali, ha? Kama? Sia? Cako lai ente kecekan, kok lai pai nuru rasen. Lai lah gak nuru ya. Eh, tapi saruan Tewar tu batanyo lo, Tewar kalimat tuak lo. Nan padusi no sia, kan dok bako no gai, gitu kan. Ya, kan awak mah nimbau no. Nah, awak mah nimbau no, no. Nah, dok bako tuan ko nan paralu nampak no di mak tuak eh. Dok bako lo kan urang Paku. Kan dok bako lo urang Paku ya, Mak? Iya, Tewar. Oh, Mak Dang Najirman tu? Mak. Dok bako lo kan urang Paku Ipi ya? Ipi ya? Ipi ya? IR ya? Ya. Ipi eh? Ipi Kaluang. Ipi Kaluang. Ya. Ipi. Dak Ipi Tok Mando ya? Ipi Tok Mando ah. Iya. Boto. Boto-boto nu tu ni ah, samo tapek nu tu. Samo balakan eh. Iyo, samo balakan. Ah, dulu guru-guru pi ka rumah lagi ni. Mancaliak jo urang baru HP tu nah. Tu muko tek wir ko jo ibo urang ah, kesan. Eh, taradu kalian, kan. Masam jua sup tu, ya. Tunggu dulu. Oh, raso cecek lah. Kami ka Duri. Jo Mak Li, Mak Imo. Lalu Mak Li. Puasa balik dah dia. Kalau ibu, anu, sama lado. Sama lado. Puasa balik. Mana ada kata tengah? Awak-awak je pergi mana nak buat rumah nak rencana, awak nak makan, awak nak senyap. Astagfirullahaladzim. Nanti surang batamu makan. Eh, kalau lah nampak nasi, lah. Nah, dia ada kalau dapek tu, dia tambuah, dia bari tambuah.